Let mi explain something. Spice, mi haffi tell yuh. Have a seat. You want me to sit? Yeah, I want you to sit on this dick. Hold on. Mi want di people dem understand. See we, and Spice a come from far, from Portmore days. When yuh see mi and Muma work, I fi please di crowd, entertainment. That's it. So, yeah, you know what I mean? So don't get it as a disrespectful thing, seh, we a hustle dem deh, yuh know. Work we a work. A nuh chicken we a jerk. A nuh chicken we a jerk. And when we go home, di next to dem, pork. Hear mi and I, do it like Spice, baby. Do it like Spice. What we a do next, my queen? Wonderful. Hold on. Hold on. Woo! Yuh